Mbuo nzuonx loh, yie mbuo nzuonx aqv. Nzueic gorngv mangc gaax. Mangc gaax ga'ndiev horngz nzueic gorngv. Laengz haiz nor klo nor geh mv baac company zoux heh zoux wuov maaih miev. Company zoux maaih miev ngongh miev. Zoux jienv loh, zoux taux ndiev ndorm jauv daaih loh. Nzaaix ndorm jauv daaih loh. Nzaaix jiex jiouv hlang gau, go gau mangc gaax. Biauv loh, taux yie mbuo nyei cuotv daaih loh naaiv.